最近、海外の音楽チャートを眺めていて、改めて不思議だと思ったことがありました。藤井風さんの楽曲が、発表から数年が過ぎた今でも世界各地で聴かれ続けていることです。特に、死ぬのがいいわは、日本国内だけでなく、アジア、北米、ヨーロッパ、南米など幅広い地域で継続して再生され、SNS やストリーミングサービスを通じて新しいリスナーに届き続けています。興味深いのは、この広がり方が一般的なヒット曲とは少し違うことです。映画やドラマの主題歌として一気に広まったというよりも、短い動画や口コミ、プレイリストをきっかけに少しずつ聞く人が増えていきました。そして、その流れが何年も続いていることが特徴です。言葉の壁があるにもかかわらず、多くの人が歌詞の意味を調べたり、日本語のまま口ずさんだりしています。もちろん、最初はメロディーや歌声に惹かれたという人も少なくありません。それでも聴き続けるうちに、作品全体の空気や感情に興味を持ち、日本の音楽そのものへ関心を広げていく人もいます。藤井風さん自身も、以前から音楽は国境を越えるという考えを自然な形で表現してきました。その姿勢は派手な宣伝よりも作品そのものを通して伝わっているように感じます。だからこそ一時的な話題では終わらず、時間をかけて世界中に根付いているのかもしれません。2026年になっても、この曲は様々な国や地域で聴かれ続けています。それは単なる数字の記録というより、日本語の楽曲でも世界中の人が自然に受け入れる時代になったことを示す、一つのわかりやすい例なのだと思います。Not accept a single medley or stay in my mind for this long, especially one song in a language that many listeners around the world do not speak. That's probably the part that keeps pulling me back to the story. When people talk about global hits, the conversation usually turns to marketing, streaming numbers, or social media trend. Those things matter, they always have, but sometimes they do not fully explain why one particular song keeps finding new listeners years after its release while thousands of others quietly fade away. What interests me is that people often discover this song in completely ordinary moments. Someone hears a few seconds in a short video, another person notices in his playlist by the stream. Someone else becomes curious because they keep seeing the title appear again and again. None of those moments feel especially important on their own, yet together they create something surprisingly durable. I also think there is an unexpected lesson here. We spend so much time talking about whether music needs to be understood through words, but maybe understanding is not always the first step. Sometimes people respond to rhythm, phrasing, or the emotion and any lyric mean. The meaning comes later if it comes at all. That does not make language less important. If anything, it makes people more willing to cross into another language instead of waiting for everything to be translated. Curiosity becomes part of the listening experience. I don't know if every song can travel this way. Maybe some pieces simply arrive quickly or at the right moments and in the lives of the people who are already looking for someone they could not quietly describe. And perhaps that's why these stories still feel unfinished. Years later, the music keeps moving while we all still trying to understand exactly why.